Ultimo, ku mi ta kòrda ku nos a saka un beschrijving ta ta kuenta di por lo menos 200 polis na Aruba pa nos ta riba e e balans pa nos por duna un servisio na e pueblo di Aruba ku ta kantidat di kuantu nos ta 107, 105 mas o menos ongeveer. Dus pa nos por ta duna e pueblo e bon servisio manera debe ser segun regla nos falta por lo menos 200 polis. Pero mi ta kere nos a bira un tiki mas pasobra nos tin ya 2 aña caba cu nos no tin opleiding pa polis, dus einan nos a cay atras caba den, laga nos bisa, 20 pa aña. Nos tin e 200 polis na short, nos tin dos klas cu no a wordo cuminsa, dus ni aña pasa ni aña aki, dus nos ta keda cay atras y si nos keda cay atras despues nos ta bay den un vergrijzing basha grandi tambe. Wak, esey ta parti cu nos lo tin miedo di dje si, pasobra eigenlijk nos kier nos mesun hendenan riba tera, pasobra asina ey nos tin e cultura tambe pa nos por duna un mihor servicio. Nos no ta kita y nos no ta malagradecido pasobra tur help por yuda, pero mi ta kere e eseynan mester keda como hulpsteuntjes. E e 200 polisnan cu nos ta papia di dje mester ta hendenan di Aruba y educa door di Aruba pa asina ey nan por duna un mihor servicio na Aruba. Tambe e situashon ku tin na skol di polis. Tin einan tambe algun situashon ku ta tin un gebrek na e edifisio mes tambe? Aktualmente si. Tin sierto konan malu na na opleidingschool ku tin ku wòrdu rechá tambe. Nos ta bai bolbe e mesun storia di e environment. E lugá tambe ta deplorabel. I komprondé no, e lugá ei tambe tin su añanan. E ta serka di lamá. Lamá ta sut'é hopi lihé. Salpeter y tambe mester worde poni na orde, manera bo ta bisando si.